Mes très chers, bon mwaha mwema hanyu ntsi tous. Mndru kausa, unu urengwa harumwa dunia kamili wa ngo usharji, wontsi pia na inu ya Mtrume Isa, wa Katoliki. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Ahaba Mtrume Isa we mndru hindri. Wa Katoliki. Alikoli yezi linu bange yezi uyeza. Hamba dje? Mtrume Isa wa Katoliki. Kana kambo inna lillahi, eza ure Komori tsi nyangu. Simesila. Esenge makaulu yala, yakautolwa ni Azali Assoumani, yasubutia sebala, yambokana. Mtrume Isa wa Katoliki. Isa bunu Maryamu ye kafiri, mana pvala hwambokana ye Katoliki, pvala hamba ye kafiri. Karabi ilo kali mtukuze. Kurantso laba. Rwatukuze wontsi pia. Kurantsi. Abonge dunia usiku unu wafanya ka usiku wahao, kasunu hatru wa Unyuhuli. Wa hijria uko kiri wa dunga, ndio shughuli hao. Efundi Djibrilu, zindrongo zinu. Aizo, yapvo suala mandilo, randzi juzi ngapvo suala lipvira o Facebook pvanu ngapvo wandru wamba Mtrume Isa ye Katoliki, napvo ngarudjuwa ka Mtrume Isa ye Isilamu, ngarudjuwa sontsi pia ka Mtrume Isa ye Isilamu. Sha sisi lazima ritsanganye mambo pia. Haizo za hamba ukaya wa ali wa jirani man kaswahibnahu. Yapvo le suala ilo sa tsi lidjibu, sontsi pia, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ngarudjuwa sontsi pia ka Mtrume Isa ye Isilamu. Yapvo wendji wontsi Maisilamu hama ndawe. Zalo zidja ndziro. Bo Baru. Yangu rambiyo. Ketsubidi wa Komori mdjishangaze. Hana mna hindri. Wakati kawo ngamdjuwa wa Azali Assoumani msamu mrambuwa. Wayi mwanadamu pvoko esa hakaziwa harumwa itswa pindo, shilo mlima djuyu, hasindihwa ngwendo. Le président Azali, c'est le père de l'ignorance aux Comores. Aïe. Ake majirani, zina ala lufunga, sha pvo ndeze ntsi jirani, wa majirani. Zabari ndinu udjo mnaswarishi. Udjo mrendo kane mnaswara. Wambe ndrongo utsuzi djo utsuzi rambuwa. Na Mnyezi Mungu waye hamswifu. Hamnikaza swifa ndjema. Zontsi pia. Isa hashuhudia ye wayo siku yazalwa. Hamba inni عبد الله، آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Mtrume Isa wa Katoliki. Leo Mnyezi Mungu akahutuwe nguo, nodo tso subuti udjo kentsi yapvo wambokana na Mtrume Isa ye kafiri, ye Katoliki. Angodjo Katoliki wa mndru ndini? Na pvanu hatwari, ndo karongoa wakati bo Azali, wasubuti, wambokana na Mtrume Isa ye Katoliki, pvala hukubali ukaya kweli, ze swifa wanaswara wambao ho djuu mwa Isa, na neze ndrabo ye Myahudi yakaza Mtrume Isa, uka pvala kweli zo kweli. Ferme la mission. Retourne catholique. Natawe ba kweli. Re Mngazidja, re Mndzuwani, re Mmwali, ngarifungao djamaya, ri mamsiri wa mbele ndraru. Ngeti bure, bo rafunga djamaya, rafungu wakavwa. PHP politique.